Tripura kaitor Jesus Kristoni ketar hamjak mumbai jotta Tripuri rokni bukkaro supung play jatum. Amen. Tripuri church leader rok, medical expert rok, te maparo. Kifisa pato, soi te kubi hamjak mung, kakam te ketar gene ching nailay bayjak. Tumung hamjak mung kakam te ketar ginke, chilabri hamjak lemung kakam te ketar de gene, kifini pato ching chere nailay bayjak. Chilabri hamjak lemung sumsok de gene srai inna bagay, sumsok inmale tamo gene, kifitam pato ching nailay bayjak. Kifibri pato chilabri hamjak lema sumsok de genibo ching nailay bayjak. Asuk kok logi videos naman naimung ke chilabri hamjak lemung busuk hamyasutra tongmung kene norak jotto na simung rina bagisse. Tabuk kifiba pato ke tumung chilabri hamjak lemung sumsok kinke o sumsok no bakai ke noroi manai te puichabi kibi manai kene ang norok no sairibui o pirmung no mutagna nayo. Norok siyo busak bukha te pola tungnay no se ching borokino. Hake koroksa healthy ke yeba sak kakam ke tungna bagay bo bini busago bukhawo te polavo pan rakung nango. Omo kaitor ni muchung mase. Kaitor ni o muchung mano 1 Thessalonica 5 ni 23 o kaikne sijak tungo. Kak sangmuni kaitor baitang no norok no bebago no ketar klaisuktu. Te norok ni pola bukha te busak majra kerete klaye sak kakam ke subra Jesus Kristo paipru ke tunjak thang. Tamuke chilabri hamjak lemung ke borokni busak bukha te polani sakham no dera rimabai kaitorni o muchumano te o koktarno kebang maklayo. Abuni bagay kaitor pola bukha te busakni sirang kirang rokni busang te chilabri hamjak lemuna puchayu kibiwi chilabri rokni pola bukha te busak no katiriwi tunna nayo. Tabuk tui prahastayo polani sirang kirang rok yeba polani expert rok baksa tunggo. Borok engka Christian church rokni leader rok. Polano tuye srai pirangmung Bible simise tunggo. A Bible ni pirangmung manjakro church rokni leader rok se. Abo kaino bukkani sirang kirang rok yeba mind ni expert rok baksa tunggo. Borok engka psychologist te psychiatrist rok. Abo kaino busakni sirang kirang rok yeba busakni expert rok baksa tunggo. Borok engka physicians by gynecologist rok. Kake chilabri hamjak lenguna puichanani te chilabri hamjak lenarukni pola bukha te busakno kahamke te panke yeba healthy ke nairgi tunna bage Christian church rokni leader rok
mind eba bukani sirung kerungrok, te busakni sirung kerungrok, baksake te tansake samungma klailai thai. Borokni puila samungke mahapasung bai, borokni sajuk sajlarokno baksake asukriwei, chilapuri kamjak lema tongu sutra, apa borokno kakam klaya, pia kamya se klayo kene, serai simung relema se. Simung rima yagulo, church leader rok, medical sirung kerung rok, chilaburi rokni buma bupasung bai tansake, chilaburi kamjak lemuno nornani, te puichanani krake yapreselena nango. Tabuk omanotiye kisa ceri nailayano. Puila chilaburi kamjak lemuno northani, te puichai kibitani, polani sirung kerung church leader rokni, samung klaitai rok tamokene nailayano. Polani sirung kerung rok, norok siyo, chilaburi kamjak lemung unka, kaitorno, te chilaburi rokni bagi kaitorni tabukni te thinangni ka muchungma bai ka chongmungno, te borokni sakni polano kebangnai te polani tongmuno kasunai tongmung kamyakene. Chukna khaba tongmarokno, te o singchar bai singchar tongmarok bebakno, asuk order ke te naitoke snamnai kaitor, chini langmani kakam te kamkrain bagi, Aceh puruni simi thiyasak jora, torlokna baki, juda jorarok rijak. Snamnai kaitor bai songchajak a jorarok te, snamjak ching torlokna nango. Omano teye, pirungnaini kokmung, 3 ni, 1 ni simi 8 jora sijak togo. Ang norokno, pirungnaini kokmung, 3 ni, 1 te 2 simi poriwi knarinanayo. Bebaknino jora tongo, o khasakawo bebaknino kaisa jora tongo, achina jorabo tongo, thinani jorabo tongo, kainani jorabo tongo, kaijakno puichana jorabo tongo. O kokutartui kutuke wansugi naike, chini langmawo, bipakni juda jorarok rijak tongo kene srai ungo. Omano stages of life yeba langmani juda jorarok hinjago. Aboke birth, infancy, childhood, boyhood, girlhood, early adulthood, late adulthood, old age, and death. Kokborok kokbai sanakinke, achinani jora, busa kilini jora, chilaburini jora, shiklini jora, kaijak nani te kaijage hiksai ingnani jora, hiksai ni tongun tongke besarokno aceriye mapasung ingnani jora, chakrani jora, paitahagoke thimungni jora. Omo langmani torlok nani kaisa lama. Langmani o juda jora rokno eba life stage no ulta pata klainai rok eba
o jorarok te tongyarok te torlokyarok borok kaitono kebangi torlokna naimanikok simiya borok sak bai thangni langmanabo ulta palta khlailayo te dera rilayo omano te norakna chongki romrina bagai ang khai kine sananayo mai borok ni bagai cham kakam pano bisa kliro mai char jakia tamnikin ba bisa klirok ni bukuk bai bokok tongpano bisa klirok mai char jakna bagai jora te bisi omor sok sugyaku te buwarok bo achayaku abuni bagai bisa klirok mai char jakna bisi omor sok sugyasak khaloge naising nanago mai chana bisi omor sokya sinino te buwarok achaya sinino bukuk bai bokok tonggo kene bisa klirok mai char jakhe tamong nai bisa klini bukuk bai bokok tongma bai simi nya mai char jakna omor bo sok sukna nango te bokok ni organ rok tongpano abo toroi krak unsukna bo nango abo kaino chila buriro school eba college ni lekhapura joravo chila eba burino sai eba hik kene chongleima kaijak yawi kaijak rokni tongun tongleima kaijak na bisi omar sokya sini kaile mungno te wansuk leima te omar sok sukya sini kaijak leima omorok chila burirok sak bai thangno kebel khlainai tongu omokhe bisa klirokni bukuk eba bokok tongo kene mai char jak makhai tongu chila burirok kaitor chongki narik jak jorarok te torlok se jorarok te nangmani khamari rok te phan rok kaitor rinai khake borok sak kakam kerengke te phan binangke tongi manano kaitor jora bebak ni bage tik jora se kunu perpano sikang boya leri boya khai ni bage srai ke sawi mano chilabri khamjak leimu kaitor ni jora rokte torlok nai tonguya pia kaitor ni jorano kebangke torlokna ya presenai tongu chilabri khamjak leimu kaitor ni muchungti torlokna nainai tongmungya pia sak ni muchungti torlokna nainai tongmungkhine tabuk bakhai ke chilabri rok kaitor rijak jorarokte torlokna nangkini kok sengke kok kifil mukhe omakhai o sengcharo borok rok bai snamchak morok ginang mani khini rokni loge a mani khini rokno snamnai bai snamjak kaisa manuel bijap rijago a manuel bijapo sijak matike ching mani khini rokno samungo phinang leike a mani khini rok kakangke dugi tongnai tamokhe ching a manuel bijapno kibiwe sakni muchungte a mani khini rokno samungo phinang na naileike a mani khini rok daktino khamya ngai te samung tangmaya ngai abo khaikeno bo khaike bono kosal ke chingno morak ginang ke snamnai kaitor chini achi pruni simi thimung jora torlokna bagai rijak kaisap manuel bijap se bible
A Bible te ching tongna ka chongke sa kahamke dugi tongnai. Nya ke sa kamya nke kebelengke klainai. Chilapuri kamjakle mungke kaitor borok no torlok na bagi rijak mahanibel bijab Bible no kibiwe sakni muchungte torlok na nainai tongu. Omani besengte chilapuri kamjakle nairok kaitor no kebeng layo. Bible yeba kokatar no kebeng layo. Sak bay thangni te borok kamjak ma chila yeba berini sakam te kham krai no dera rilayo. Omokai kinke chilapuri kamjak lenairo polani tongmu yeba pola bay tuidul jagide man. Church leader rock Krista mota kaile mungni kaini nakarmung rok tongo kene norok jotta siyo puila nakarmung ke nok tharo kaile mungni surima pandani besengte kaitorni khamari suri sane man leima ulni nakarmung ke kaile mung ketar panda manjak painai Krista motani adang rokno te dopani lukurokno kaile mungni chamung nungmung rok chariwei khanriwei thongthok riwei borokni khamari manleima kaile mung sacrament eba kaile mung ketar panda no ketar bisingyo ulni salai nunglei tongthok leima panda ke no ketarni pataro songsa jago Kaifano 98% chilapuri kamjak lenaruk by borokni buma bupasong puila nakarmungno asuk nangkukma riyawe ulni nakarmungno se nangkukma rilayo te jora kubang mabo sibailayo tabukni kailemung sacrament yeba kailemung ketar pandano naikore naileke church leader rok kailemung sacrament yeba kailemung ketar pandavo bukka berasuglayo kaijakna chilaburi rok bai buma bupasungke chalai nunglai tongthok leima pandavo bukka berasuglayo tamni kinke tabukni molo norokni church rogo tamni bagi chilaburi kamjak lenarok kaijakna bagi phailai kine srai te kubui ku kok norok saimana nango aboke kaijakna kine norokni church rogo phainai 98% chilaburi kamjak lenarok te buma bupasong kailemung sacrament yeba kailemung ketar pandani bagi phailaya pia khaino chalai nunglai tongthuklai ma panda kotor songchana bagi simise phailayo 2% chilaburi kamjak lenairo te buma bupasung simise kailemung sacrament yeba kailemung ketar panda bai chalai nunglai tongthuklai ma pandani bagi norokni church rogo phailayo tei baisakhe borok kailemung sacrament eba kailemung ketar pandavo kaitorni khamari ni bagi phailaya pia chalai nunglai tongthoklai kaija khine buino phunukna bagi kaisa panda kotor mani bagi se phailayo norokni church rogo kaijakna phainai kubangkuk chilaburi rok kailemung sacrament eba kailemung ketar pandani bagi suriwi saksakno tiyar khlaitanio de dula unki tonglai eba chalai nunglai tongthoklai ma pandani bagi tiyar khlaitanio de dula unki tonglai khine naikore nailai khe
norak saiman suknai. Omo cilabri kamjak lenai rok bai borok ni buma bupa song Kristan kaile mung no tuye kaile mung ni khamari rok no tuye te kaile mung ni khamari rok ulni kaijak ni langma wo besut nangkuk ma klai khne siani bagai te church leader rok bai simung rijakiani bagi phano innatongo Kristan kaile mung no tuye simung manjang church leader rok no wansukrina bagai a omokai singkhoro bisi kuduk cilabri kamjak laye cilabri waija laye kha kifil yawe norki church rogo kailemung sacrament eba kailemung kuthar pandani bagi phaima bai kaitor borok ni bagi tamo khlaina tong te borok kaitor ni aruni tamo manna tong soikuk te kubuikuk kokhe kailemung sacrament eba kailemung kuthar pandavo kaitor cilabri kamjak lenai rokno mungsa klaina te rinabo kere borok mungsa manna te yasak nabo kere tamni kinba kailemung sacrament eba kailemung kuthar pandani bagai kutham nangsugo tabo norak ni church rogo kaijak na phainai cilabri kamjak lenai rokni thani o kutham tode tong khne nailayano kifisake kailemung sacrament panda eba kailemung kuthar pandani bagai cilabri ro kaijak na omor sok supro kaitor borok ni bagi kati tonjak cila eba beri bai baksa kaitor ni buskango nok tharo ma phailainai kaitor bai khalu krungi tugnai jotta cila eba beri no bini kaijak na jora sok supruke bini bagi kati tonjak cila eba beri no bini buskango dal bidal lama te kaitor tubu phayo te phunuk phayo khne yapang 21 te 22 yapang 24 ne 1 ni sime 67 jora te tobit 7 ni 1 ni sime 16 kokatharo sakhirigo khai kinke norok ni church rogo kaijak na phainai cilabri kamjak lenai ro kaijak na jora sok supro kaitor borok ni bagi khati tonjak cila eba beri bai de nok tharo kaitor ni buskango phailai borokhe baro nokha bisi omar ni simi borok ni muchungte cila eba berino chongki nagarai kamjak layi tongma cila eba beri baise kaitor ni buskango nok tharo phailayo khake kailemung sacrament panda eba kailemung kuthar pandani bage puila nangmani cila beri kamjak lenai rokni thani kereikha aboke borok kaitor ni muchungte kaitor bai khati tonjak cila eba beri bai kaijak na phailaya phia borok sak ni muchungte chongki na jak cila eba beri bai se kaijak na phailayo kifineike kailemung sacrament eba kailemung kuthar panda pro simise kaitor cila berini gosimno yachagai cila berino thepariwoi kaisa khairiwo cila berino theparinaisa te kaisa khairinaisa borokya
kaito simise kene Matai 19:6 sijak tongo. Aboke kailemung sacrament eba kailemung ketar pandani sikang kaitor chilabri kamjak lainarokni gosimungno yachakia. Kailemung panda pro simise kaitor chilabri rokni gosimungno yachagay borokno tancha te kaisa klairiwo te hiksai klairiwo. Tumung norakni charchurogo kailemung sacrament eba kailemung ketar pandani bagi painai chilabri kamjak lainairo kailemung ketar panda pro kaitorno gosimung rina sikangono borok koraksate koraksana simi gosimung riwoi kaitor borokno teparina sikangno borok saksak tepari baijag te kaisa ngbaijag te kiksai ngbaijag hinke kailemung sacrament eba kailemung ketar pandavo chila briro kaitorno gosimung rinani kaitor borokno teparinani te kaisa khairinani kiksai khairinani te mungsakre kubuikuk koksana thange chilabri kamjak lenarukni kailemung sacrament panda eba kailemung ketar panda te kailemung ketar panda pro borokni kaitorno gosimung rima omorok kaitorno lachirimani tomo kake kailemung sacrament eba kailemung ketar pandani bagai nang kukmani omabo chilabri kamjak lenarukni thani krika tumung kailemung sacrament eba kailemung ketar pandani bagai nang sukmani te nang kukmani omo krikinke soikuk te kubuikukke borokni kailemung sacrament eba kailemung ketar panda kri eba Kristan kailemung kri te kaitor mungsa samungbo kailemung ketar panda pro kri kifitamke kailemung sacrament eba kailemung ketar panda pro kaitor chilabri rokni gosimungno yachagay borokno hiksai klaibaike kailemungni khamari eba kaijak langmani khamari rivo afrini simi kaijak chilabri rok hiksaini tomun togna rijago kailemung sacrament eba kailemung ketar pandavo kaitor chilabrino hiksai khairimani yagulo te kailemungni khamari rimani yagulo simise chilabriro hiksaike tuleina rijago a kaijakmani horno kailemungni puila hor eba first night hinjago kailemungni puila hor hinmake chila beri bai beri chila bai puila hiksaini tongun tonglai thulai mani hor kailemungni puila horo eba first nighto kaijak chilabiriro kaitorni khamari sani surimano tobit 8ni 4ni simi 8 jora sijak tongo kaikinke norukni charchurogo kaijakna phaina chilabiri kamjak lenaroke kailemung sacrament eba kailemung ketar pandani yakulode puila hiksaini tongun tonglai thulai tumung chilabiriro kaijakna sikangono hiksaini tongun tonglai baijak kinke kailemung sacrament eba kailemung ketar panda pro kaitor kaijak nairokno rinatongma kaijak langmani khamarino borokno riwi mania unko te borok manna chugyabo unko tabukni molni chilabri kamjak lainarukni bere 98%
kailemung sacrament eba kailemung ketar pandani besengte o ketam khamariro yashakna chugyarokse. Hake norokni charchrogo chilabri khamjaklenarukni bage kailemung sacrament eba kailemung ketar panda songsa phano kaitorbo mungsa klaina kere borokbo mungsa yashakna kere pia khaino no ketharo kailemung ni kaisa surima panda te surima panda ni uloke chalai nunglei tongthoklei kaijak khine buino punukma panda simise tongo. Hake tumu kaitor kailemung sacrament eba kailemung kethar pandabo mungsa klaina kerekinke norok church leaderok te tamu klaina tong te kailemung kethar kinke kailemung sacrament eba kailemung panda kethar kinke no ketharo chilabri khamjaklenarukni kailemung te kailei panda soi ke kethar panda de chilabri khamjaklenaro kailemung sacrament eba kailemung kethar panda no kethar ke yashakna de phailai eba sitra ke yachakna de phailai. Chilabri khamjaklenarukno kailemung sacrament eba kailemung kethar ni khamari rukno saklena church leader rok sitte eba siyate kailemung sacrament eba kailemung kethar pandano sitra klailaya diba o jorabo matai 76 subra Jesus sama kokno ang norokno muito klairina nayo mani ketharno sirokno taridi norokni mukta rokno bo wakni biskango ta kitardi aboke kailemung ketharno borom klayarokno kailemung ketharno yashakna chugyarokno kailemung sacrament eba kailemung kethar panda ta relaidi kine tabuk kailemung sacrament no borom klaya kailemung sacrament no sitrake yachakna phainai chilabri khamjaklenai rokni kailemung no khamari klainai church leader rokno ang singkorna nayo kailemung sacramento eba kailemung kethar pandavo soi kukke chilabri no khamari klainai sabo kaitorde eba norok de kok kifilmung ke kaitor norok ni yakte chilabri rokno khamari klayo kinise khai kinke norok ni muchung tiya pia kaitor ni muchung ti nora khamari klaike te khamari sani phainarok chukja kinke se kaitor ni khamari kailemung sacrament eba kailemung kethar pandani besengte borok mannai kine srai te baisakhe norok chukyake kaijakna phainai chilabri rokno kailemung sacrament eba kailemung kethar pandani khamari rina bage suri sanpro te yak pholok pro kaitor borokno khamari klaina bage yak pholok yakhe norokni yak phologe khamari klaima bai borok tamo manma klai chukjakya kailemung no khamari klai pro Luke 10:5-6 norokni bukhavo todeto Luke 10:5-6 subra Jesus baitang samako sijaktongo norok no kungsasugo khapru oke puila o nogo kakshangmo tongthumkhini sagradi tumung aro khoraksas kakshangma baglenai tongkhe norok rimani a kakshangma bini thani tongnai phia aboti borok krikhe abo norokni thani no kifil phainai
whatever house you enter, first say, peace to this house. And if anyone is there who shares in peace, your peace will rest on that person. But if not, it will return to you. O kotmuka kamte nainaike, chilabri kamchak le nairukno, noro kailemung sacrament eba kailemung kutar panda fro, blessing klai fro. A blessing kaijak nairukni sakade pai klai, eba norukni tani de kifili pai. Tabukni molo, chilabri kamjak laye, kaijage, kisa tal rukni ulo, kisa bisi rukni ulo, hiksai rukni bere, thakya wale suklai unglema, kisa baino kok banglema, khabaksa nya unglema, gaino problem banglema, kaglema, akoro, kailemung sacrament eba kailemung kuthar pandavo, norokrima khamariro, borokni sakavo, tongmani punuk maride, eba kirini punuk maride. Kailemung sacrament eba kailemung kuthar panda yasakna bagi, chila buriro, busuk chukjak ngna nangkine, ang norokno, teibo punukrina nayo. Chukjak yakhe, barokma kuthar pandavo, jisuni bakan bitino yachake, sa kamyavo klayo, pan kiribo unko, baksake thibo tango kine, 1 Corinth 11 27 simi 30 jora sijak tongo. Pai flaya langmarina jisuni bakan bitino, chukjak yakhe chakke nungke, pai flaya langmani bodala, sa kamya klayo, te thimungo pano kiklayo kine, o kokutar purungo. Omo similya, barokma kuthar pandavo chukjak yake jisuni bakan butino yachake, borokni bisingo, soitan khapnai kine, John 13:27 sijak tongo. Subra jisu korok chine chongkorokno, rutino navoi bini busa kine charaka. Judas Iscariot simi, chukjak yake aruti chamabai, bini bisingo simi soitan khapka. Teibo norokno punukna thange, smile kichamo, Kain by Abel, Kaitorno yapung rimanino tiye, yapang 4 3 simi 7 jora sijak tongo. Abuke, Kaitor chukjak Abel ni yafarmungno yachaka, chukjak ya Kain yafarmungno yachak liakene sijak tongo. Abo yafar jak mungno simi naye yachak na Kaitoria, pia yapar jak mung chukjak de kene naye yachak na iste Kaitor kene, Kain te Abel yafarmungni besungte chingno purungo. O kokutaro Bible siklang jakmani naimungke church leader rok te Christian rok church ni bebakno chukjake maklainai kene. Khake kaitorno kebangnai Bible no kebangnai kailemung sacrament eba kailemung kutharno boram klaya chukjakya chilaburi kamjakleinai rokno kairokma punuknani church leader rok Kaitornis like Kairokma Ginangkukde. Norokni Kairokmu, Chilabri Jotana Morke Bukakse Tlangsio Kine, Kubuino Masitai. Church leader rog, Tamonki Chilabri Kamjak lay Kaijak Nagrokne, Ulni Kaijak Langmanote Asuk Wansukurang Inglaya. Nukungrokni soi kamkraino wansuknai Krista motani miriknairok te chonkorok, kailemung sacrament yeba kailemung kuthar pandano te simiya. Kaijak nairokni ulni thinangni nukungrokni kamkraino to yebo wansuk taiklayo. Kaijak na salni saltamni sikang, yeba talsani sikang, kaijak na nainairokno tiyar klaima bai,
te kisamisa perengmung relay mabay, chilabri kamjak lenairo chugjak ungi maya. Tabuk omotoy jorabo, chilabri kamjak lemuno norsuknani, te puicha suknani bagay, Christian Churchrokni leader rok tamo klay. Krista mothani kailebung sakramungno mol brum ketarke tondrikna bagay, chilabri rok kailebung ketarno boram rina bagay, chilabri rokni tinangni nukungro kamkray manna bagay, chilabri rokni 12 omarni simi, chilabri rokno te borokni mapasungno, chilabri kamjak lema tongmung kamya kene, srai simung riwoi, chilabri kamjak lemungo, chilabri waija lainairo, Krista mothani noktaro, kailemung sacrament yesakna chugya ungo kene, pereng rakledi. Tei, pereng matui, kailemung sacrament, eba kailemung ketar pandano, chugjak chilabri rokna simi reledi. Omose chilabri kamjak lemungno, puichavi kibina bage, Krista motharokni bukakni samung klaytay, tei o dera mungni yokmu. Asuk jora samani naimung ke, church leader rokno wansukrina bagay, kailemung sakramung no molbrum kitarke tongrikna bagay, Tripuri chilabri rokno tei borokni tinangni nukung rokno mutangnani yapresana bagay, tei Krista motha kitar snampina bagay. Tabusu jora chilabri kamjak lemuno puichabe kibitaniyo church leader rokni samung klaytay no tuyi nailaymani. Tabuk phaidi chilabri kamjak lemuno northani te puichabe kibitani medical expert rokni samung klaytay tamokne nailayano. Tabukni joravo Tripuri chilabri rokni busak te bukkani sakam te sak panrakmuni bagay medical expert rokni samung rok belay nangsugi tongma jora. Soino kaitor se binis namjak borokrokno sak hamriwe kakam kerengke te pan genangke tongri tonggo. Tamoke smai kichamni laibu marokno cheri nailaike o singcharo kaitor binis samungrokno chongjak te sereng kereng borokrokni besukte klaitong manino nugo. Kake o singcharo borokrokni polani sereng kereng ro churchni leader rokinke borokrokni besak te bukkani sakam te kamkrani bagay barja bokjak rok unka medical expert rok. Tabukni molokhe kaiturni khamari bay Tripuri rokni bere medical expert rok kubang mana tongo. Kaifano Tripuri medical expert rok Tripuri rokni sakamni bagay nangmasuk samung rok de klailay. Tripuri dopa rokni bagay Tripuri medical expert rokni contribution rokno cheri nailay bayke ani bukkavo kaisa koksung achayo. Aboke nuruk sakni te sakni nukungni kamkrani bagay te shomboti ajinani bagay simide medical expert rok ingjak yeba Tripuri rokni sakam te kamkrani bagay bode medical expert rok ingjakne. Ani kam uchungma ke jotto Tripuri medical expert rok sakni langmavo te sakni nukungo sak kakam kereng tongke kamkray mananago. Aboni logino jotto Tripuri dopa rokni adang rokni sak kakam kereng uni bagay te kamkray ni bagay contribute bo rinat nango kinese. Kakese
norak soikuk Tripuri medical expert rok eba doctor song inki mano. O jorabo jotta medical expert rok sak saichunke sak saknu sungna nango. Tripuri rokni sakam te hamkrani bagai norak tabusuk jora busuk contribution rejak kene. Tei norok by norokni nukhung rokni adang rok sak kakam kereng unke fan ke tongna naima khai kena. Tripuri dopa rokni jotta adang rok bo sak kamui fan ke tongna nangko kene kam uchungma jotta medical expert rokni bukabo tode tong kene. Sak kamya rokno bitti bori ri kamriwe rang ajima contribution ya abo profession. Contribution ke dopani adang rokno sakamya claima rokta mokene amjogi nayi aborokno kasunani te puichanani yaprisema te dopani adang rokno simung yeba awareness rima akorokse. Omorok dopa rokni adang rokni mantai klayo. Tamni kinba ang saiman matui norokni bere kebangkuk medical expert rok tribal welfare ni scholarship yeba Tripuri kamkrai bodal rokni rang chubachu manui medical expert rok injakne. Tumung medical expert rok tribal welfare yeba Tripuri kamkrai bodal ni chubachu yachak jakro kinke norok sakni kamkrai simi nayawe Tripuri dopa rokni kamkrai nabo nai thai klayo. Aboke norok profession simi klayawe contribution bo ma relay thai. Norok siyo chilaburi kamjak lema sak sakni te kamjak ma chila yeba berini busak te bukano kebal klainai tongungkene. Te kaijak na jora sok sukyasini chila beri rok kiksai kai ke tonglema te kaijak rokni tongun tonglema abo sak paitangni te kamjak ma chila yeba berini busakni te bukkani organs rokno aborokni jorati develop ungsuknani te mature ungsuknani jora rijakyani tomun kenibo noroksiyo. 13 noka bisi omarni bere 18 noka bisi omarni tongun tongna bagai busak te bukka torlokyakku. Abo kaikeno 15 noka bisi omarni chila 21 noka bisi omarni tongun tongna bagai busak te bukka torlokyakku kenibo noroksiyo. Situtui pano chilaburi kamjak lemuno teye abo bakai ke borokni tabukni te tinangni sakam yeba health no dera rinai te kamya klenai tongun kene kok tisa nairo te purung nairo norokni bere korak sapano kiriku. Norokni bere medical expert rok bangitongo treatment bo bangitongo kaifano dopa rokni adang rokni bere sakamya rok bangide tong yeba komengide tong kene nailedi. Tamni kinba profession tongo pia simung contribution kere yeba belai kisisani bagise sakamya rok bangitongo. Abo norok treatment simi rimabai Tripuri dopa rokni adang rok sak kakam yeba healthy ingla kene punugo. Contribution tongtanyo se sakamya rok komengo. Tinini molo physiologist, gynecologist, psychologist, te psychiatrist rokni barja berjak mungke. Busak te bukkani organs torloknani process no teye. Tripuri rokno purenge. Tabukni molni, chilaburi rokni bereni chilaburi kamjak lema. Borokni busak te bukkani bagai. Kakamde kamya. Te chilaburi kamjak lema tongung sa kakamde klai eba sa kamya de klai kene. Srai srai ke chong riwai. Borokno kak kifil rimase.
tabuk besak no tiye besak ni organs no tiye besak ni organs ni development no tiye te besak ni organs ni disorder no tiye sereng kereng physiologist rok no angsing koro chilabri kamchak lema norok ni do parok ni chilabri rok ni besak no kakam de klai eba kamya de klai te tinango borok ni kaijak langmawo omo kakam de klai nai eba kamya de klai nai chilabri kamchak lemong omorti torlok nai tongmung de chilabri kamchak leye chilabri waija lay nai rok ni besak no nukhe borok ni besak soi omor ni slai kebang tongma khai nukjak ya diba chilabri kamjak lemung tongnai ruk ni besak ni organs healthy de eba kakam kereng de tong norok ni doparok ni adang rok ni besak ni kakam kereng ni bagai tabasuk jora physiologist rok ni simung ni contribution punugi deman abo kaino sexual organs ni functions uterus te conception related omorogo sereng kereng gynecologist rok no angsing koro tabuk ni molo tamang ki tripurok ni younger generation no gyno problem bangitong menstruation disorder period fluctuation kebal uterus chilabri ni kebal mung conception issues pregnancy period issues miscarriage natural abortion normal delivery difficulties besa klirok ni kebal mung omorok bang leimane kaisa karon eba main karon chilabri khamjak leimung te omor sok sukyasini chilabri waija leima ngideman tabuk ni chilabri khamjak lenaruk ni tongmu borok ni tabuk ni te thinang ni langmawo gyno problem bangri nai de chilabri khamjak lenaruk ni bere banchi rok bang nai de khorokchi besarok no bawi mungsa gyno problem kre te pan ke ketowo mapasung samung klai tong pro borok ni sajukro gyno problem bai tong nani karon tamo thinango chilabri khamjak lenarok ni besarok kebel deng nai eba pan ginang deng nai tabuk ni molo chilabri khamjak lenarok ni bere te chilabri khamjak leye khaijak nairok ni bere gyno problem bangi tong pro tripuri chilabri rok ni sakham te khamkrai ni bagai gynecologist rok ni simung ni contribution punugi deman omo khaikeno bukhano teye bukhani functional teye bukhani disorder eba mental disorder no teye chilabri khamjak lemung bakai ke borok ni bukhani eba mind ni samung klaima torlokma development te maturity no dera rinaikine sereng kereng psychologist rok te psychiatrist rok no angsing koro 12 eba 13 omar ni simi chilabri khamjak lema te chilabri waija lema borok ni bukhano kesap de khlainai eba kuwar de khlainai chilabri khamjak lemon tongnai rok ni bukha eba mind mature ungnai de chilabri khamjak leye kaijak rok ni langmawo nangmasuk mental maturity tode tong tinini molo tripuri rok ni bere mental disorder depression frustration immature behavior drug addiction
nukhungni barjarokno supungrina kebelengma sakni te nukhungni thinangni bagi wansupun te imang asukringma kaijakman yagulo sikla eba siklingi tungna muchungma kaijakma ulo nukhungno nangkukma rinani slai kichingrok bai tongleimano te beraleimano nangkukmarima omorok bangmani kaisa karon chilaburi khamjaklema ungideman te naidi doparok nukhungrokni khamkraino belai khamjago tamoke chilaburi khamjakleinarukni bere kubangma kaijakna nailaya nukhung ketar kleina nailaya pia khaino chilaburi khamjaklei jorasibaina nailayo baksake muchunjakya phano nukhungrok jur khlaima bai te buino phunukna bagi kaijakleyo te khamjaklei kaijakrokni bere baksake busarok manna muchungsugya baksake banjia khne buino phunukna bagi busa koraksa simi manna nailayo kaijakna muchungma kre khlairinai busarokni bagi kha muchungma kre khlairinai te tripuri doparokni population kom khlairinai o chilaburi khamjaklemu borokni bukhano kakham khlaima baide eba khamya khlaima baide kaijakmani yagulo nok nukhungrogo kha bathagya kichingrok te dolrok bai berai tongnai nok nukhungni samong khlai thairokno khlaina bukha kre te mind maturity kre kubangma chilaburi khamjaklei kaijaknai rokni bere tongo o jorabo tripuri chilaburi rokni bukhani kakham krang te khamkraini bagai psychologist rok te psychiatrist rokni simungni contribution no phunugideman o nangsukma jorabo chilaburi khamjakleimungno tripuri doparokni puichawe kibina bagai medical expert rokni samung khlaitai ke physiologist te gynecologist rok chilaburi khamjakleima bai chilaburi baijalaima borokni busakno te busakni organs ni functions no busak khamya khlai kne chilaburi rokno borokni buma song bai baksa achukrewoi simung ma relay thai omo khai kheno psychologist by psychiatrist rok chilaburi khamjaklema borokni bukhano te bukhani functions no basic mental disorder te mental immaturity clari kene chilaburi rokno borokni buma bupasong by baksa achukrewoi simung ma relay thai te media te kaisa busak te bukhani organs ni function organs no bakhai ke kakham ke naruk nanang organs bakhai ke khamya unkene simung ma relay thai te tripuri doparokni kokbai medical simung rokno bijaprogo siye ma klangna khakese tripuri rokni doparok healthy te pankrak eba sakham te khamkrai doparok unsuknai tamnikhin ba busa kebel te bukha kebel borokrokni nukhungrok kebel nukhungrok se busa kebel te bukha kebel nukhungrok bai kuplung doparok kebel doparok se healthy eba kakhamkrang dopa te panrak doparokni bagai busak te bukha krak te pangnang te machuar adongrok nangsugo te nukhungrok nangsugo tabukni chilaburi khamjaklema busak te bukhano krak khlainai tongmungya phia kebel khlainai tongu tribal welfare ni eba tripuri khamkrai bodalni rang chuba chumane medical expert ingjakrok jottono koroksa ke tripuri doparokni bagai borokni simungni contribution ma relay thai
tabusu jora chilabri hamjakle mungno puichawi kibitani medical expert rokni samung klaitano tuyi nailaimani. tabuk paidi chilabri hamjakle mungno puichawi kibitani maaparokni samung klaitairokno tuyi nailayano. Shoikuk te kubukuk koke Krishta mothani leader rok te medical expert rok busu krake samung klaipano maaparok ka chungyake ka chabyake nangbansuk result manglak eba mungsa klaimanglak. Tamnikin ba busarokno sal brum mirik nairok te naikol nairo busarokno loge to nairo maaparok se Krishta motani leader rok boya medical expert rok boya abani bage maaparok nurukni chilabri rokni tabukni te thinangni khamkrani bage krake wansuge samung klaina yapresena nango ang saiman matri Tripura rokni kubangkuk nukung rokni nok pangrok maaparok ya besarok se maaparok musarokni muchukte te kokte se tongleyo Tripura rokni nukung rogo besarokno kokna rinai maaparok belai kisi sase tamoke maaparokno kokna rinai besarok se kubangkuk maaparok besarokno kokna riwi discipline klaye nok nukung rogo nok pang ungi tongyake chilabri kamjak lengmuno puichawi kibimanya tamnikin ba besarokni chilabri kamjak lengmuno tuye 99% maaparok siyo kamjakma chila eba birini nogo sajuk eba sajilano maaparok se berena te thulaina rokhoro te chilabri kamjak leima tongun tonglina bage nangmasuk rang rinai rokbo maaparok se abuni bage maaparokno ani koimungke nurukni busarok Krishta mothani leader rok medical expert rok te buibai kaham khlaijakna naising yawoi puila norok baithang busarokno kokna riwi discipline khlaiye kaham khlaina yapresalaidi norokni busarokno schoolo nursery rokhorpurni simi sakni muchungde tongna riyawoi koknarina yapresalaidi norok busarokno kaham khlaina yapresalai pro church leader rokni medical expert rokni chubachu nangi tongke borok bai kereng lady busarokno soike khamjaknai maaparok borokni khamkraino dera rinaini katirina yapri serakna nango tabusuk jora ang chilabri khamjak lenarokni buma bupasung bai malayi kok saleimani besungte saiman makhe maaparokni simu te chubachu bai se borokni sajuk sajlarok chilabri khamjakle phano busarokni chilabri khamjakle mu buma bupasungno dalbida lamate tektori wokne aboke puila schoolo eba collegeo kakhanke poriutongnai sajuk sajlarok podrepot kok sawoi maaparokni yakni rang sekna chengleyo a rangno sakni bagi eba kiching rok bai tongthok leina bagi sibaileyo borok san masuk rang maaparok bai rijago khinke uloke mobile phone ni bagi maaparokno sikiriwi tekto rilayo sajuk sajlarok salmatui maaparok chikon mobile phone ya morak ginang mobile phone pairilayo te mobile phone recharge klaina nang masak rangpo rilayo
Omose sajuk sajilarokno lama kororinani maaparokni bukakni puila yapreselema. Sajuk sajilarok mobile phone yago manpurni simi borokni school eba college ni bijaprokno nankukma rinani slai mobile phone no nankukma rina chenglayo. Borok games thingma bai games naimaro Kamya Sitra Naimaro, Facebook, Instagram, Kitching Rock by Kok Salema, Akorok Takia. Kok Salai Salai Chila Eba Biri by Kamjak Lena Chenglayo. Te Kamjakma Chila Eba Biri by Kok Salai Marokbo Takia. O Joravo, Borok School Eba College ni Bijaprokni Bodala, Mobile phone by Sapu Berena Chenglayo. Horoke Leri Tulayo. Turuke Borokni Leka Purani Bagay, School Yeba College Tangnani Muchuma Kumana Chengo. Mark Komingna Chengo. Baksake Leka Purano Yakaro. Uloke Sajuk Sajilaro, Kitching Rock Te Kamjak Machila Yeba Biri by Mobile phone Te Kerengi Mangtung Layo. Maparo Omana Noge, Schoolo Eba College Salbrum Tangi Porina Muchuma Kerini Bage, Nogobo Achuge Porina Muchuma Kerini Bage, Rank Bang Sibaye, Sajik Sajila Rokno, Tuition Rokoro. Schoolo Eba College Te Tuition Jagavo, Sajik Sajilarok Tamo Kraikne, Mapa song Mungsa Siya, Sinabo Naya. Pia, Purikani result eba number kom ingmano eba fail ingmano simi Maparok Siyo. Omarokno Nuge, Maparokni Kakamo. Kaifano, Sajik Sajilarokni mobile phone recharge eba active Kleina Bage, Buma Bupasong Rang Riwi Mangtungo. Omani Yagulo Chilabri Kamjaklema Kutuk Impro Busla Kinke Bike ni Bagi Buma Bupasungno Tektorina Chengo Oro Sitai Klayo Kubanku Kamjakma Buri Berena Bagi Pini Kamjakma Chilano Bike Paina Bagi Pan Pinango Bike Krike Bike Tungnai Chilani Uklogo Bini Kamjakma Beri Tangnai Kine Kiri se Chila Bini Buma Bupasungna Bike ni Bagi Tektorivo. Mapa Songke Mobile phone Pairiwi Buslanit Lekapura Dera Kakini Saiman Tuti Pano Busla Sanmate Morak Ginang Bike Pairivo. Mobile phone by Berainai Busla Tabuke Mobile phone te bike by Beraina Chengjak. Chila Burirok Lama Coronani Maparokni Bukagni Te Kaisa Yapresalema. Mobile phone by bike man by Ke Busla Schoolo Eba College Pano Tangya Way Bo Saichung Eba Kitching Rock by Eba Kamjakma Buri by Beraina Chengo. Truke School eba college ni attendance kom inko exam rogo mark kom mano eba baksa subject rogo fail inko baksa ke te porliya kine kicharo school eba college yakaro omoti chilabri kamjaklema ma pharokni bukha khamrivo wanarivo te tekto bangrivo omani yagulo Chila Buriro, Kamjakma Chila Eba Buri by Berai Nani, Chalai Nunglei Tongtuk Lenani Bagi, Buma Bupasungno, Rang Sana Chenglayo. Te Beraina Bagi, Bike ni Thok Painabo Rang Sanlayo. Omani Bagi, Sal Brumbrum Mapasung by Busarukni Vale Suklai Takya. Omoti Nukung Rogo, Maparokno Tektorinai Chilarukse Banglayo. Biri Roke, Podrepo Tatal Koksaway,
buma bupasugni yakni rang simi sekleyo. Tripuri chilabri rukni bere dropouts bangi tungmani kaisa main karan omose. Te school eba college thangyaro te lekhapura yakar nairo jora kubangma manma bai khamjakma chila eba beri bai beraina thangmawo jora sibai leyo. Turuk chila beri ro school eba college thangyaro te lekhapura yakar nairo bai kiching leyo. Abun yagulo khamjakma chila eba beri bai te kiching rok bai jora sibai leyo. O kiching rok ni bere kubangkuk se ke biri cigarette chuwa karak nungle nani te drugs chalai nani nungle nani yapriselayo. Mobile phone te bike bai lekha purani muchuma kuma jagro lekha pura yakar nairo mungsa samung kleina keriro maginang jora kubang tongnairok se drugs addicted ni bere kubangku o joravo nai ke borok ni bukha nogo bathagya te thinang ni bage mungsa yimang bokere te samung bokere khamjakma maichariya thinango maichanani lama tungsa se tabukni lekha parakni wansukmu chilabri khamjak lenarukni bukhawo kise kriku o joravo ang sathaklayo chilabri khamjak lenarukni bere kubangku buma bupasungno bandiwi tokhainani kaisa lama ke coaching ni bagi khine chakri ni bagi khine agartalavo nok bara tungleima puruk nok bara tungtute potre po tatal kok sawai buma bupasungni yakni rang sege sak muchungte tongthukleyo buma bupasung ke coaching centro eba kubun jegavo rang rithai deklai khine thangi rutugyawoi bisarukna sanma tino rang rileyo ababai borok ni bere kubangku coaching ni bagai chakri ni bagai jora sibai manislai sak saichung berainani dol bai berainani te khamjakma chila eba beri bai berai tongtok lainani bagi se kubangku jorano sibai layo coaching ni bagi chakri ni bagi agartalago nok bara tongnairok ni bere belai kisisa simise soike porilayo purika rilayo te chakri bo manlayo coaching ni bagi chakri ni bagi kine agartalago nok bara tongnairok ni bere khorak bisisa eba bisi nei bisingyo purika rivoi pasange chakri manjakruktom omorok bai mafarok ni jingjal thakiaku sajuk sajalarok ni nangmasuk lekha pura keripano chakri keripano income keripano mafarok borokno kaina nango borok kaijakmani yakulo buma pupasung samantangke buslano te khamjukno maicharina nango te borok ni bebak ni bage rang sibeina nango omani besungte chakrajik chakra maparokni barja te poja khilek bangri jago ulokhe nukungo sal brum kaisa eba kaisa na tiyi kok bangleyo te wale suklai ingleyo omo khaike chilabri khamjak leima nukungrogo kakchangma te tongthuk mana dera rigoi tekto bai jingjal se tubu phayo omo simiya chilabri khamjak lemung tiru borokno kaitor bai chalrigo sak saichungke surinani nukungni surimong surinani te noktarni surima panda manjaknani muchung keri klairigo bible yago tisana phana muchung keri klairigo paita go khe kaijak busla bai khamjukno kakham klaina bagai kaitor borokni bukhabo kok satung khine
buma bupasong ubas tongge suri layo suri jakna bagai Tripura ginangke berai tong layo baksa mapasong ke borokno kagle rina bagai yapres layo omuti tekto te jingjal ro chilabri khamjak lena rukni bisingti paipano chengma ke chilabri rukno buma bupasong mobile phone te bike pairima baise mobile phone recharge kaina rang rinairo te bike ni thok paina rang rinairo ma pharok se chilabri khamjak lenairo berai nani tongthok lenani rang buma bupasong se rigo omotu sajuk sajla rukno lama kororimani yagulo buma bupasong kha kamui kablayo aboke sajuk sajla rukno nungnani 20 pairimani yagulo sajuk sajla ruk 20 nungleyo kine chirigi kap makhai aboni bagise ang sikango samani maparok yaprese yakhe kaitur phana chilabri rokna mungsa klaiman yakine mobile phone bike sanma suk rangrima chilabri khamjak lema omorok bai chilabri rokni thinangni khamkrai sokomar jago kine jotto maparok sibu yapre sekhe khamkuknai tabuk wansupung kakhambai knatukya kok singurok chilabri khamjak lena rukni maparokni tonglang manotigi ang singkhorna nayo norok kaijakna sikang norokni sajik sajlarok khai chilabri khamjak lemung tongkhade norok kaijakna sikang norokni sajik sajlarok khai chilabri waija laikhade norokni sajik sajlarok tini tongma khai kaijakna sikang norokni khamjakma chila eba birini nogo berai nani te thulai nani thangade tini norokni sajik sajlarok khamjakma chila eba biri bai lachim kri ke jotta jaga berai tongma khai norok berai khade norokni maparok norokno chilabri khamjak lena bagai te khamjakma chila eba biri bai berana bagai norokno rokhor khade tabuk maparokno norokni numa nupasungni tonglang manotigi ansing khorna nayo norokni numa nupasong kaijakna sikang chilabri khamjak laye khamjakma chila eba biri bai waija laye tongkhade norokni numa nupasong kaijakna sikang khamjakma chila eba birini nogo berana thangkhai bo bai khati barsa tongai thulai phaikya kine norokna kade tabuk chilabri khamjak lena rukni buma bupasongna norokni chuchusongni tonglang manotigi angsing khorna nayo norokni chuchusong kaijakna sikang norokni sajik sajlarok khai chilabri khamjak layi chilabri waija layi tongkhade kaijakna sikang chilabri khamjak laima te chilabri waija laima norokni sirisitini tongmungo deklai kaijakna sikang chilabri khamjak laima te khamjakma chila eba biri bai waija laima norokni do phani tongmungo deklai mapharo khnatukia o koksing morokni jotto koki filmung rok inhi hinke norok chilabri khamjak lemung notigi srai srai simung manjak rokse tamni khinba puila mapharo sajuk sajala rukni o chilabri khamjak lema tongmung norokni tongmung ya norokni nama nupasungni tongmung ya norokni chuchusungni tongmung ya norokni dophani tongmung ya te norokni sirisitini tongmung ya kine simung tongkhese norokni sajuk sajala rukni chilabri khamjak lengmuno khabai selangmano
te sajuk sajalarukni o tongmung kamiano pui chanani yapri selaimano. Tabuk chilaburi kamjak lena rinai, kamjak ma chila eba beri bai beraina rokornai, te chilaburi vaija lena rinai, ma parokno ang sinkoro. Ani o knatugya koksung norokni kokifilmung, ihi hinke, chilaburi kamjak lemung, norokni numa nupasungni, norokni chuchusungni, norokni do parokni, te norokni sirisitini tongmungya hinke. Tamang ki norok sajuk sajalarokno omotui tongmun tongna rilai. Norok ni sajuk sajalarok tongmung kamya tongpro, norok bukuk mutubui tonglaima, soi te kubui maparok ni punuk maride. Norok sajuk sajalarok no, o tongmung kamya tongna rilayo kinke, norok kubui ke norok ni sajuk sajalarok ni tabuk ni te thinang ni kamkrai no naina muchuk nairok de. Te norok sajuk sajalarok ni soi kuk 마파송 데 chilaburi kamjak lemun tiye chilaburi kamjak lemun tubuma tekto te jingjano tiye asuk simu manma yagulo chilaburi kamjak lemuno puichabe kibitani noruk tamo klaitai klai puila ang maparokna sinkoro norokni sajuk sajalarukni tabukni te thinangni kamkrani bage noro soi kede ka muchunglai te yapri selena de muchunglai ka muchunglai yo kinke mapa sungni puila samung klaitai ke norokni sajuk rokno 18 noka omor jora beraina rokar yawoi norokni nogo norokni kok knari de man मानव किनके निसाजुक रोकनी लेखा परा खामनाय ते जोत्ता चिला रोकनी लेखा परा बो खामनाय तामनी किनबा चिला रोकनी ताबुकनी लेखा परानो ते थिनांगनी खामक्रायनो देरा रिनायरो 95% बिरी रोकसे नोरकनी निसाजुक रोकनो नोरकनी नोगो नोरकनी याक्तोला नारिक मानके आगिनी खाय chilarukni lekha pura kakamingnai te thinango kamkraibo manai ang kubangma chilarukni mobile phone call rok nugi saiman sukmakhe chilaburi kamjak lemabo biri rokse thakiabi call khlai chilarukni bukhano lekha purani birini bukhak trangsiyo te beraina jur khlai trangsiyo tamang ke beri kamjak ma chilano thakiawi phone khlai kinke bo kamjak ma chila kubun beri baide kiringlai kini wanama baise khake maparo nisajukrugna 18 noka omor jora nok bisingyo tonke kamjak ma chilaruk bai beraina rokor yakhe kaijak na sikang kamjak ma chilarukni nogo tuna rokor yakhe chilaburi kamjak leimuno daktino puichawi kibimano omo maparukni puila belai krak yapriselema maparukni kibine samung klaitai ke norukni sajuk sajilarukno krak ke pangpange sarakdi norok chilaburi kamjak leimuno chajak yakine kaijakna omar sokpro norokni sajuk sajilarukni bage chila eba berino norok baitang rutugi manri naikine kok rilaidi norokni sajuk sajilaruk kamjak ma chila eba beri norokni nogo beraina phaike bono nogo ta kasardi norokni sajuk sajilarukni muchungte nogo kamjak ma chila eba beri bai thulena tarilaidi norok chila beri kamjak leimuno support klai laike tinango borok kaijak man yakulo norok samuntange borokna maicharina bage tiyar ungledi
Maaparokni kipitam samung klaitai ke class 10 eba 12 pass in yasak mobile phone paitariledi. Buini besarukni yago mobile phone tongo kine norukni sajik sajalarukni yagobo mobile nango kine ta wansukledi. Norukni sajik sajalaruk musa sukni bagi Sinful Norok borokni bagi musa sukni bagi yapri selay abo norokni sajik sajalarukni kakamte kamkrani bagi inaide kine simi wansukledi. Maaparokni kifibri samung klaitai ke norokni sajik sajalaruk mobile phone by sapung dula ingi tongleyo horo leri tuleyo kini norok nuke college ni lekhapura passing yasak bike paitariledi. Tamnikin ba chikkun mobile phone na borokni kakamni bagi samungo pinangna ringya sajik sajalaro borok bike nabo borokni kakamni bagi samungo pinanglak. Chilabri kamjak lemuno norokni dopani puichanani puila samung klaitai maaparokni se. Maaparok norokni sajik sajalarukni kakamte kamkrani bagi wansuge yapri selayake kaitor phano borokrok phano church leader rok phano medical expert rok phano mungsa khlaimanya kene kubino jotta maaparokno ang phang ke sabo. Norok siyo Tripuri student rokni result te percentage belai khamya imani te chilabri khamjak lema solonai bemar khai ke dakti pirna chengmani ke mobile phone te bike norokni sajuk sajala rokni te student rokni yago sok purni simise. Aboni bage mobile phone te bike chilabri rokni thinang no sokomoriate ma nailenai. Asuk jora samani naimunke Tripuri doparokni adangrokni polani mutang jakmu sireng kereng Christian leader rokni tani tongo. Tripuri doparokni adangrokni bukkani sakham te pan sireng kereng psychologist te psychiatrist rokni tani tongo. Tripuri doparokni adangrokni busakni sakham te pan physiologist te gynecologist rokni thani tongo. Church leader rok psychologist rok psychiatrist rok physiologist rok gynecologist rok kha baksake tanchake Tripuri doparokni adangrokni bere onkori thange maaparok te chilabri rokno baksake asukriwe simung riwe kha kipil relaidi. Tamnikin ba chilabri rokni chilabri khamjak lemu te omanon nuke maapasung siring tonglei ma omarok borokni nangmasuk simung kirini bage te simung norok bai rijakiani bage. Aboni yagulo church leader rok psychologist rok psychiatrist rok physiologist rok gynecologist rok te maaparok baksake Tripuri doparokno muthangna bage tanchake yapri selaidi. John 12:48 subrai kaitor Jesu sak baitang samani kokno ang norokno muito khlairan ayo. On the last day the word that I have spoken will serve as judge. Paithagni salo ang samani o kokno kifile bush tumthani thepa jaknai. Asuk simi savui ang chilabri khamjak lemuni kifiba patno te chilabri khamjak lemuni firangungno muthago. 1 Thessalonica 5:23 Kakshanguni kaitor baithangno norukno bebagono guitar klaisuktung te
Norkni Pola, Buka, Te Busak, Majra Krite Klai, Sa Kahamke, Subra Jesus Christo Paipruke, Tonjakthang. Amen. Kaisa Saklay Mungtungo Christian Bethlehem Prayer Tower Kumulong YouTube channel Koktar Pirjak Marokno Jottoborok Knaya Kuni Bage Chilaburi Kamjak Lema Sumsok de Sumsok Inke Bakaike Puichawi Man Pine Kaisa Bijap Bisa Kokborok Kokbai Snamjak Tongo Te Maginanke Bagle Jagi Botongo O Bijap Bisano Poriwe Simung Te Yelam Man Lady Te Norok O Bijap Bisano Pori Baike Buina Bo Porina Bagi Related Omani Bisante Jottono Buino Mutagnai Subra Jisuni Sagrido in Lady Te Kaisa Koke Chilaburi Kamjak Lenguni Part 1, 2, 3, 4, 5 no Tepawi Bijap Snamna Uchung Nairuk Tonke Kumulum Prayer Tower of Pai Ang by Malay Paidi.